Күннэргэ Амматааҕы кииннэммит библиотекаҕа Тотальный диктаны суруйдулар. Тэрээһин маннайгытын ыытыллан бэйэтин билиитин тургутунуон баҕалаах нэһилиэнньэ элбэх буолан биэрдэ. Диктан хамытын Тамара кэтээте. Бу акция таба соруяр үрüýäge олохсутарга онна эңеринерге анан терилинне. Диктаны 2 бөлөгүнөн арахсан суруйдулар. Бастыкы бөлөккө сахалы диктан, 2 бөлөккө нуччалы. Сақалы диктамытын боллағына Амматааҕы Киренскай атынан лицей сақатылынына литературатын учутала Наговицына Мария Дмитриевна гытта. Онтон нуччалы диктамытын боллағына Амматааҕы 2 нөмердәк орто школа учутала Бачкорева Ирина Витальевна гытта. Светлана Анисимова акция боларын туғынан қағын білбет. Светлана Прокопьевна школа үйренмет сыларбын саны итенне бәм төһө сөпкі сүрербін бәрібеккәләне кәллемден санатын үлләнне. Знаки перепинания хөп көрбіп болақпына хөп. Тылдары болақанық сіз патақ болақтақпын дені. Нуччалы диктаны сүріттарбыт амма 2 нөмерді хорто школатын учутала Ирина Витальевна Бачкорева. Маннык акцияны үтіө гэске көбілутан аны сылайы ыты ханадалағын білетеді. Такое количество участников. Была немножечко такая вот опаска, что не придут, побоятся. Тем не менее, 12 человек подошли, 12 храбрецов нашлись. Бу курдук акция калбитжон бәйләрен билиләрен тургутан Тэрээһинтен астынан таргастылар. Маныха кыттыбыттарын ehин сертификаттары туттулар. Тамара Чугурова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма.